Ua tub, koj yawm txiv coj mus noj, kuv txiv no qab qab li os. Ua yawm txiv, koj muag txiv liab sav, koj cov txiv liab no ib lub tau nqi li cas na? Hav tub, koj tias koj xav yuav ib kawg. Ua yog li mas tag kis kuv mam li kom kuv poj niam de tuaj rau koj yuav na. Yawm txiv, kuv tsis yog hais li ko na. Kuv hais tias koj cov txiv liab no ib lub tau nqi li cas no na? Hav, koj tias kuv tus tub hlob, kuv tub hlob mus ntaus ntses os. Yawm txiv, cas koj mus loob tswb li na? Kuv tias koj cov txiv liab no ib lub tau nqi li cas na, kuv tsis tau mloog koj tus tub na. Ua, tub, koj hais tias peb noj tsiab tas tau, peb noj tas lub 12 hlis os. Yawm txiv, ua cas koj thiab kuv wb yuav hais lus tsis nkag siab li os? Cas koj yuav hais koj ib yam ho kuv ho hais kuv ib yam li os? Koj wb ces zoo li nyuj mus nyuj nees mus nees xwb os. Hav tub, koj hais tias lwm tiam mam sib ntsib, ua sib ntsib tiam no xwb, lwm tiam tsis muaj lawm na. Yawm txiv, kuv txawm nrog koj tham ib hnub los ntshe yeej tsis tag li os. Ua es yawm txiv, koj puas paub txoj kev mus no tim Khaum Loo es puas tshuav hav deb? Hav tub, koj hais tias koj yuav peb tus maum dev, peb maum dev tsis nyob tsev os. Yawm txiv, kuv tsis yog yuav dev na, kuv hais tias txoj kev no mus tim Khaum Loo puas tshuav hav deb na? Hav tub, koj tias txoj kev mus tim Khaum Loo, txoj kev mus tim Khaum Loo ces deb yam tim Khaum Loo los no xwb mog. Yawm txiv, cas koj yuav mus hais lus tsis ncig luaj na? Kuv hais tias mus no tim Khaum Loo tshuav deb npaum cas mas txog tid tshuav pes tsawg ki lu mev mam txog tid lawm. Hav tub, koj hais tias txoj kev no mus tim Khaum Loo es muaj pes tsawg daj thiab pes tsawg dos? Ua tub, kuv tsis tau ntsuag thiab tsis tau ua dos, xyov muaj pes tsawg dos thiab tiag, tsis mas deb yam tid los no xwb os. Yawm txiv, kuv xam qhov tias koj laus xwb os, yog tias koj hluas ces kuv yeej muab koj ncaws kiag li os. Hav, koj hais tias koj yuav ncaws kuv los? Koj tus dev niam ko.